Adissiatz a totes, benvenguts dins la vòstra edicion occitana. Uèi vos farem descobrir d'influençaires que òbran suls mejans sociaus en òc. Mai primièr començam amé una polemica que se cofla, aquela das castèus catars. Per una demanda de classificacion a l'UNESCO, serián tornamai batejats en fortalesas reialas. Aqueu cambiament de nom per d'unes pòt escafar l'istòria. Me pensi que i a una discutida que se fa a l'entorn del castèl catar. Èra a la fin d'octòbre dins una amassada occitanista en Avairon. Geograficament sèm luènh d'eles, mas la tematica das castèls catars es discutida. Perqué? Perque dins la demanda de classificacion a l'UNESCO menada pels departaments d'Aude e d'Arièja, los castèls catars cambian de nom per s'apelar las fortalesas reialas de Lengadòc. Aquò concernís sèt castèls: Pèirapertusa, Querbús, Las Tors, Puèglaurenç, Tèrme, Aguilar e lo simbòl pus fòrt, Montsegur. I a gent dempuèi la fin del sègle XX, una ataca contra l'istoriografia catara, se pòt dire atal. La rason dau cambiament es que los castèls que vesèm uèi encara son los bastits pel rei de França après la crosada das Albigeses. Mas abans i aviá ja de fortificacions que lors mèstres s'opausavan als crosats, al rei. I aviá quicòm abans. Es aquò que serà amagat o que serà negat un segond còp. Cossí sonar aqueles castèls que son una pròva, malurosament, de la desfacha del comte de Tolosa, cal dire las causas coma son. Fàcia au projècte qu'es ara sostengut per l'Estat, una peticion foguèt lançada fa un parelh de setmanas. Al delai das castèls, l'istòria catara es una question identitària dins lo país. Es quicòm qu'es difús dins la populacion, e efectivament, i a pas besonh d'èstre occitanista per s'interessar a aquel catarisme, a aquela istòria dels catars, e per aver integrat aquò dins son identitat. I a un afrontament ideologic e identitari qu'existís, e que cal pas negar e que cal pas prendre a la leugièra. La crosada das Albigeses foguèt al còr dau reviscòl occitan a partir de las annadas 60 e d'un roman nacionau novèl. Uèi torna endavans per nos pausar encara aquesta question. Montsegur, te dreiças pertot. Quina istòria dau país se vòl contar? E contunham ara lo nòstre jornau occitan amb l'actualitat setmanièra en quauques imatges. En colèra, los agricultors fan petar lo Se Canta. Tota la setmana, la mobilizacion contra la matança das tropèls de vacas tocats per la dermatòsi nodulara prenguèt d'ample dins la nòstra region. Basta pas que d'una bèstia tocada per condemnar un tropèl entièr. Dijaus, 300 CRS expulsèron los agricultors d'una bòria d'Arièja, mas de blocatges s'organizèron sus la màger part de las autorotas. L'Estat lança ara un plan de vaccinacion bèl e la region anoncièt una ajuda d'urgéncia de 300 000 èuros pels elevaires concernits. Demoram a Tolosa per la seguida de la nòstra edicion, aquí onte se recampèron aquesta setmana d'influençaires occitans, de creators de contengut pels mejans sociaus, que l'Ofici Public de la Lenga Occitana vòl ajudar per contunhar a desvolopar l'òfra e la vida numerica en òc. Vaquí una amassada que representa mai d'un centenat de milièrs d'abonats. Les mêmes français, mais en provençal. Fau una direccion clara. Refarem pas la NUPES, là. Comment parler de canard en béarnais, et en gascon? Alors en béarnais, c'est le guit. Bordèu en occitan gascon. Passejada dens lo Pòrt de la Lua. Venon de Gasconha, Provença, Auvèrnha o Lengadòc e los podètz totes veire a l'encòp sus TikTok, Instagram o d'autres mejans, mas aquí èra lo primièr còp que s'encontravan IRL, dins la vida reala. Sabiá pas lo que aviá per faire aquí, mas resulta èsser fòrça important e fòrça interessant. Lo hialat que podem har entre nosautes e lo ligam qu'ei aquò que compta, tròbi. Un mejan de mai que se faguèt en escambiant, en trabalhant. Au programa, rescontre amb un influençaire professionau e amb una marca de vestit nimesenca que voldriá emplegar l'occitan. Au départ, on s'appelait Bonjour parce qu'on voulait faire une marque vraiment universelle, qui représentait l'ouverture de l'équipe en fonction des origines. On essaie dans nos collections de promouvoir notre ville et notre région. Et on nous invite à réfléchir autour de comment, du coup, mettre en avant, moderniser les traceurs de la région et pourquoi pas utiliser leur audience pour mettre en avant un produit ou un savoir-faire qui pourrait servir de levier économique à la région. Representar la lenga a travèrs de practicas collectivas coma lo rugbi, la cantèra e las danças. E de causas coma aquò, de collaboracion amb de marcas, pensavas que seriá possible per tu? O? Ah non, jamai. Ai, sabi pas exactament, mas 1500, quicòm coma aquò, abonats, es tot, es res, finalament, es res sus los resèus. Es per promòure, sabi pas se se ditz, la lenga, me fariá fòrça plaser. La jornada s'acaba dins una institucion de Tolosa, lo Castèl d'Aiga, galariá de fotografia, que se vistalha tanben en occitan, e una visita lèu partatjada sul net. Trabalhar efectivament un objècte religiós, mas qu'es cambiat de sens. La tòca èra de menar los creators de contengut dins un luòc que se pensa pas ligat a l'occitan. Sus la question de l'imatge, sus la question de la fotografia, dens un lòc qui exista a Tolosa, e ben de díser que podètz, l'occitan que pòt perméter de parlar tot, de tot contiengut e de totas las faiçons creativas possiblas. La dusau idèia qu'ei de'us ajudar a anar mei luenh, a's professionalizar tad aquò. E ara qu'eles se coneisson, a vos de los anar veire e d'ajudar a visibilizar la lenga. Es la fin de la nòstra edicion. Plan mercé de nos aver seguits. Podètz tornar veire aquela edicion sus la plataforma France.tv. Passatz una bona serada. Tenètz-vos fièrs.